Sige daw, i-ganon-ganon na lang. Ito ikot. Ganyan. Huwag mo na i-ganon-ganon. Yung parang ganon lang, oh. Oh, sige. Mamaya ka, Jay. Dance ka muna. Dance ka. Mamaya na. Sige daw. Yung sa bend. Bend. Side bend. Parang side. Humad yun sila. Bend na, bend. Bend. Wave. Wave, ha? Tap. 7, 8. 7, 8 ka, sabay. 1, 2, 3, go. 7, 8. Ganito, oh, yung pati. Ganito. Parang hindi ko siya matigas-tigas. Sige ba, dance ka? Lahat. Yung ganun, ha? Para hindi siya matigas tignan. 1, 2, 3, go. Lahat. 1, 2, 3, go. 1 and 2. 3. Side, ate. Side. Huwag ka magtawa, chef. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. 1 and 2, 3, 4. Kabila na naman. 5. 5 and 6. Okay, again, ganito ha. Ang timing, ang countings kasi ganito yan siya. 1 and 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Standing siya. Standing siya. Na. Wala pa tayo sa ano. Uy, start pa lang. Basic pa. Intro lang. Warm up lang kasi.